Sa headlines kan mga barata ordinansa sa pagsulot ng reflectorized vest kan mga joggers sa simbikers kumbanggi sa siyudad kang Naga pinag-uurulayan. Regional Medical and Dental Unit 5 kang PNP Bicol nagpaluwas na nin advisory sa peligro kan paputok. Daet Municipal Police Station nagpaluwas naman in statement sa naging pagsaway ninda sa mga nag-iriwal na hobenes matapos ang simbang gabi. Naga College Foundation Pat Fit Day 2025 maugmang natapos. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Presyo kan mangga asin mangustin naglangkawa perang aldaw antes ang Kapaskuhan. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Habang parani na ang Kapaskuhan, padagos man ang paglangkaw kan presyo kan mangga asin mangustin sa ground floor kang Naga City People's Mall. Sa huring monitoring, ang dating 120 pesos na kada kilo kan mangga, nasa 200 hasta 220 na ang presyo ngunyan. Daiman nagpahuri ang presyo kan mangustin na hali sa 300 per kilo, naglangkaw man ni 20 pesos. Mababakal na iningunyan sa presyong 320 kada kilo. Dati po kasi minsan meron po tayong 120. So yung ngayon po may 200, 220 po ang kilo natin, ma'am. Sa mangga po? Sa mangga. Sa mangustin po kasi dati po 75 ang 1/4. So ngayon po 60 ngayon po 80 ang 1/4 na. So 320 po ang 1 kilo. Mayo man pagbabago sa presyo kan mga prutas na haling lokal. Same price pa rin po ang local, ma'am. Like yung pinya po, same pa rin, wala naman po nagtaasan pa rin po. So kung ano yung presyo niya po dati sa local is same pa rin po yun. Sa mangga lang po, tsaka mangustin. Alagad sa tao kan padagos na paglangkaw kan presyo kan nagkakaperang klase nin prutas. Luway-luway naman nagdadagdag ang ganansya kan mga partinda sa Naga City People's Mall. Sigon Kimalinmayaw. Siguro nag-start po tayo kahapon, maganda na din naman po yung bentahan. Siguro kailangan lang natin na maganda din yung ayos ng mga prutas po. Para in case po na nagdagsa man po yung namimili po, maganda yung aura, nakikita nila na andun yung kumpleto yung prutas. Mantang sinigurado man kan mga partinda nin prutas sa Naga City People's Mall na dai magkakaproblema sa supply kainingon niya na Pasko hasta sa bagong taon. Hulit tang may bastanting supply nin prutas na kinukuanan ang mga partinda. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, sa mga nagtitipid din budget pambakal prutas ngunyan na Pasko asin bagong taon, kasya ng 500 pesos para makumpleto ang 13 pidaso ng prutas na i-display sa lamesa. Sigon Kimalinmayaw, kinakaipuhan lang na dapat na tao mag-budget para mabakal ang mga kaipuhan. Dagdag pa ni Mayaw, sa mga mauwat man magpag-ibon ng fruit basket, bisitahon sa nasa ng tindahan sa baba kan Naga City People's Mall. Siguro sa estimate natin sa 500, kahit paisa, dala-dalawang piraso po na worth 500 po na fruits para mabuo natin yung 13 fruits po, pwede na din po yun. Kompleto na din po yun. Meron po tayong pinya. So at the same time, meron po tayong pungkan. Kahit kiyat-kiyat nga lang po, ilatag mo, 3 piraso, okay na po yun. Then, 2 pieces of apple po, yung 3 for 50. At the same time, may pungkan po tayong 10 pesos din po. So may peras po, 35 din po siya. So mabubuo mo na rin din. Then konti lang ng grapes, 30 pesos lang po, pwede na rin din po yun. So maganda po yung marunong po mag-budget po talaga. Ordinansa na nagsusugo sa mga nagjo-jogging o nagbibisikleta kung banggi sa siyudad ng Naga na magsulot ng mga reflectorized vest, ipinasara sa Sangguniang Palunsod. Uyang sa kuyang report. Sa privilege speech ni City Councilor Jude Jokno Kasudma, sayang pinagtawan importansya ang pagsulot ng reflectorized vest kan mga nagjo-jogging sa siyudad ng Naga. Nakapalaman ini sa sayang pinagtutulod na ordinansa. Ini matapos magpaabot ng reklamo ang mga motorista na daisubutin na naririsa ang mga nagjo-jogging sa gilid kan tinampo lalo na kung banggi. Ang pagpasar ng ordinansa ang mga katabang para makaiwas sa aksidente ang mga nagjo-jogging, pati naman ang mga motorista. Ang ordinansang ini ang naipasa naman sa Public Safety Committee para pag-urulayan. Pinilit kong bago matapos ang taon na may balik ko sa privilege speech ito. I've been receiving a lot of complaints
sa mga motorista na paghapon na, lalo na kung medyo pabanggi na bulbisindang naagihan na nagja-jogging or nag-walking na dikit na nindang masagi. So, they requested na baka pwedeng ugasin lang gamitan ng mga reflectorized or any garment that can, that the motorist can see them very clearly. So, ito naisipan ko na, i-file ng resolution primarily para naman sa mga joggers, bikers na na maggamit ng protective reflectorized safety gear, lalong-lalo na kung banggi, to ensure of course safety and to prevent accidents. Yan ang actually ang gist kasi itong resolution na pinag-file ko. Ang bilang kan mga nagjo-jogging sa syudad din Naga ang nagdakol puon ngunya na taon, kung kaya ang kaligtasan ninda pati naman kan mga motorista ang prioridad kan LGU. Naririsata ko niyan po na Gulpina ang nag-jogging sa banggi. So, kay puhanta, ang concern ang safety ng mga nagja-joggers. Also, mga motorista. Dahil shared streets nagagamit kang mga auto, nagagamit yung mga nagja-joggers. So, kay puhanta lang mag-coexist ang doon very safely. Magamit lang sa mga streets. Inaasahan ni Councilor Jude Jokno na sa masunod na taon, maipapasar ang ordinansa na magkaigwa ng reflectorized vest ang mga joggers, pati naman ang mga bikers. Para sa Geran TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nakalatag na ang plano ni City Councilor Jude Jokno sa lado kan turismo ng syudad ni Naga sa masunod na taon. Saro na digdi ang pagpapadagos tinda kan tourism mapping asin ang flower festival na plano nindang gibuhon na sa bilog na syudad. Saro pa sa pinagpaplanuhan ninda ay ang pagkakaigwa ng Hot Air Balloon Festival. Target ni Councilor Jokno ay ang pagtaon ng tourism guidebook kung saan nakalaag digdi ang mga restaurant na pwedeng kakanan, hotel sa Naga asin mga tourist destination na pwedeng nindang bisitahon. Sa tourism, idadagos ng dahil lang kasi sa mga grabing activities this Christmas season, idadagos mo itong tourism mapping. Na gusto mo nang ma-identify gabos na pwedeng destination sa Naga. And of course, itong Flower Festival, idadagos ta. Magkakaigo po kita yung Hot Air Balloon Festival na pigbabalik na sa Naga, pigdi-discuss na rin. And of course, pigdi-discuss itong hand gliding festival na we want to introduce sa Naga. But of course, ang objective na po sa tourism next year na hopefully by mid July or June, may kaigwa na kita ang objective na po magkaigwa ng tourism guidebook. Yan pong guide na yan, gusto tayo dyan mailaag kung siya isin na pwedeng kung makukanta ka Naga, nagbisita ka sa Naga, madyan ka lang sa tourism office, makakakuha ka itong guide. So, maaaraman mo naman kung saan kung ano ang mga restaurant na pwede mong dumanan, mga hotels, including their rates, very important. Of course, kung saan ka pwedeng magdigdi, mga tourist, Of course, and also, kung saan ka pwede magbakal ng mga pasalubong na of course, nag-gibutigli. Sa samuyang pagbabalik, mga dapat tandaan na gigibuhon kung mabiktima ng puputok, iniluwas kan Regional Medical and Dental Unit 5. Yan asin iba pang nanginganot na bareta. Digdi lang yan sa Geran TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF.
Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Magkaibahan mo dyan sa custodial facility kang Pasado alauna immediately pagkaabot ng sultan. Sinabi ni Roberto ang exceptions investigation. malayo ang apektado kang Newsbreak. Yantras nagrarani ang pagselebrar kan Pasko asin pagsabat kan bagong taon. Sunod-sunod naman ang patanid kan mga ahensya kan gobyerno kung paano makakaiwas sa mga paputok asin kung ano ang gigibuhon kung mabiktima kaini. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Ngunya na Pasko asin bagong taon, syertong may mga magamit na naman yung paputok. Kaya ang Regional Medical and Dental Unit 5 nagpalos na nin advisories kung ano ang gigibuhon in kaso makahamil, matamaan sa mata, sa kamot o makasinghot hali sa paputok. Ang firecracker poisoning sa subot medical emergency na pwede mangyari sa paagi ng paghamil, masinghot o makaduta sa mata asin kublit. Inisubot igo mga toxic chemicals siring kang yellow phosphorus, potassium chlorate asin barium salts. Kung nakahamil o nakalunok nin paputok da isubot pirito na magsuka, magkuanin anom hasta 8 sugok, isuway ang egg white asin ipainom. Kung gurang na ang nakahamil nin paputok, egg white hali sa 8 hasta 12 sugok ang ipainom. Tulos darahon sa pinakarining hospital ang aki. Kung sa mata natalsikan, hugasan sa laog ng 15 minutos, permisa lang magbuklat asin magpa-ospital. Hugasan man tulos ang kamot o apektadong kublit na tinamaanin paputok, halio ng bado na natalsikanin paputok asin labahan ini ang test na gamiton giraray. Kung nakasinghot hali sa paputok, maghanap ng praskong lugar asin maging komportable asin magpadoktor. Mientras tanto ang PNP ang padagos nagkakampanya nin salbadong pagselebrar kang Pasko asin bagong taon sa paagi nin day paggamit nin makukusog na paputok. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan peligro kan paputok. Nagpatanid man ang Department of Health Bicol sa publiko na likayan ang sobrang pag-inom nin arak asin bawasan ang sobrang pagkakangunya na Pasko asin bagong taon. Suso ki Dr. Monray Isaiah Mancilia kan DOH Bicol Health Promotion Unit, ang sobrang pag-inom asin pagkakan ang pwede maging kausa ni palpitation kan puso. Huli kaini, nagpatanid si Dr. Mancilia sa publiko na maging malikay sa pag-inom asin pagkakangunya na Pasko. Nagpaluto
Maluwas na ning statement ang Daet Municipal Police Station kasumpay kan iriwal kan mga hobenes sa Freedom Park kan nakaaging simbang gabi sa nasabing banwaan. Sinabi kan PNP Daet na mayong sobrang puwersang ginamit ang mga nagsaway na pulis sa nag-iriwal na mga hobenes. Ang pagkapot kan mga pulis sa mga ini ang paagi para mapugulan na makakulog o maglala pa ang insidente. Siniguro man kan PNP Daet na yaon sinda sa lugar para magmantinirkan pa si orden. Nakiulay man ini sa mga hobenes na maging magalang asin iwasan ang siring ng mga insidente. Sa iba pang police report, alas 3 din hapon kasudma kan maaresto kan mga personnel kan Iriga City Police Station ang 41 years old na si Ayas Tupe, huli sa warrant of arrest halis sa korte para sa 2 counts in acts of lasciviousness. Pinagtugutan man kan korte na makaluwas sa karselang akusado kung makakapiyansa siya ng 320,000 pesos. Dasa kustudiya ningunyan kan Iriga City Police Station, si Ayas Tupe, ang number 1 city most wanted person as in rank number 8 provincial most wanted person kan Camarines Sur. 2,122,357,059 pesos ang total budget kan lokal na gobyerno kan Naga para sa masunod na taon na pinag-aprobaran na kan sangguniang palunsod kang gibuon ang special session kasubagong aga. Si Councilor Elmer Baldemoro, ang chairman kan Committee on Appropriation, na iyon nagpresentar kan budget kan mga opisina kan LGU. Inaasahan sa budget na ini, dakol na proyekto asin aktibidad ang magigibo para sa mga taga-syudad din Naga. With that, Mr. Chair, I move for the approval of the 2026 annual budget. Any objection? Second. There being none, the motion is approved. Thank you, Mr. Chair. Sa iba pang bareta, may bagong turnover na warehouse sa Department of Agriculture Field Office 5 sa City Agriculture Office. Ang warehouse na ini nakasentro sa pagsaray din mga supply din mais kan mga paraoma kung saan ang syudad din Naga ang dakon na naaani ng mga mais. Ang warehouse na ini ang bako lang sa mga mais kundi pwede din nang magamit sa iba pang pananom. Ang bagong warehouse tig turnover sa UDMA from Department of Agricultural Regional Field Office 5, specifically si corn program ang nag-provide kadto with RAED si engineering department kan DA. Ining warehouse pong ini para ini sa supply na mais kan mga parauma ta Naga City is a corn producing area. We have 1,300 hectares production area for corn out of the 8,000 plus hectares na land area ni Naga. Padagos sa mga bareta, ginibo man kasubanggi as simpleng tripon kan mga miyembros kan Naga City Hall Press Corps kung saan nagkaigwa din parlor games as in dinner. Kada Disyembre, nagkakaigwa man din pagtiripon ang mga reporters na nag-cover kan mga bareta sa lokal na gobyerno kan Naga. Naghapit man si Naga City Mayor Lenny Robredo as nagpaabot kan sayang mga mensahe na regular niya nakakampangan para aramon ang mga bareta sa City Hall. Sinabi kaini na bukas man sinda sa mga pagtuyaw basta maging patas sana. So lubot na sa kadibisilan kan sa inyong trabaho, pero di man lubot nindong na appreciate si value nindo sa community, sa society as a whole. Nakulaan na maray ang role na pagka-play nindo. Si mga kakulangan, ang syudad, daw pa paano napapanoan nindo dahil kamo si nagpapaabot ng impormasyon. Kami bukas kami sa tuyaw, bukas kami sa ito bagang ito pag-suggest ng mga room for improvement, bukas kami kaya maray. Tapos dapat nga magpasalamat kami kung di kami pinag-aalala ng sabihan na sa hiling ko dapat araw sana kami skinito nito. Dahil iyan ang dahilan para magtibay kami. Sa iba pang bareta, 2025 Naga College Foundation Pat-Fit Day, liwat naging makulor asin maugma. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo.
Suot and complete PE uniform, aktibong pinahiling kan mga first as in second year college students ang sa indang partisipasyon sa taon-taon na Naga College Foundation Patfit Day 2025 na ginibukan December 15. Ang ST Quadrangle ang napano nin makukulor na props as in costumes sa mas demo sa rabay na nagbaylian mga estudyante. Ang mga Patfit instructors day man nagpahuri. Kurahaw kan mga estudyante ang madadangog sa kada pag-perform kasi ng mga pabato sa Patfit 1 dance presentation. Proper body position, techniques as in coordination. Yan ang ibinida kan mga partisipante sa Taekwondo as in Arnis exhibition. Itsura pa lang nakakatakam na sa mga healthy dishes na inihanda kan Patfit 1 students sa meal presentation. Kada estudyante sibut sa kanya-kanyang pagpapakarhay as in pagpapagayon kan food plates para criteria for judging sa indang ma-perfect. Ang ball games na volleyball as in basketball ang dayman mawawara. Ang mga supporters, todo ang pag-cheer as in pag-upak sa kada pag-shoot kan bola sa basketball as in volleyball game. Igwaman man lain-lain na individual game na pinagbalehan ang mga estudyante. Pinakainabangan ang awarding of winners as in ang makulor na dance concerts na nakasentro sa kultura as in tradisyon kan mga Pilipino. Sigun sa dance sports coach na si Emeline Moreno, ang pag-promote sa healthy lifestyle as in kamaradiri kan mga estudyante ang obheto sa pagkandaka kan araw kaining aktibidad. We conduct this event to assess the student learnings in each subject. So for example, ang subject po ninyo is sports. So every end of the SEM, we conducted the mini intramurals. We have the ball games. Siyempre, to conduct or to test or to check if the student learns the basic skills of that specific sport. And to prepare for this event, meron kaming pagbabago na ginawa. Actually, hindi siya pagbabago. Binalik lang namin yung dating ginawa na namin before. So since we have Patfit 3 na dance, we decided to come up with the activity na dance concert, heritage in motion, so ganun siya, para ma-showcase po yung Filipino culture and maging aware yung kabataan tungkol sa ating, sa nature ng folk dance. Para sa mga estudyante, arog ni Kylie Asintrisha na katabang na marhay ang arog kaining event sa pag-build kan sa indang confidence na igwang magayon na epekto sa indang physical as in mental health. Kanina lang, napakasaya kasi may dance showdown kanina and I am the one na chosen kasi na representative sa department namin. And I'm so happy kasi maraming nanonood, maraming sumasayaw at humihiyaw para sa kanya-kanyang department. So, naka-help siya sa akin sa yung sa physical kasi needed ko na talaga ng physical activities. So, ang Patfit yung nag-help sa akin sa physical. To our Patfit instructors, thank you for giving us a wonderful day for this Patfit Day na naka-help yung mga student yung kaninang mass dance. Nagkaigwanin raffle draw. Para sa GMN TV48 Naga, Kenneth Talmundo, Newsbreak. Mga tugang 6 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod kan Naga College Foundation, Changing the Game. Ang One Love Christmas Project ng GMN TV48 Naga para sa mga sadit na komunidad. Nagpapadagos ngunya na taon. Para sa ito mga donasyon, partnership as in sponsorships o mga kahapotan, mag-upod sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa janantv48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalapkan mas pinakusog na puwersa ang Janan TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa muyang official Facebook page, Janan TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahol. I-hit ang subscribe button sa muyang official YouTube channel, Janan TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta as in istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Kristen Reyes, as in ini, ang Janan TV48 Naga Newsbreak. Ipagdiwang ang Pasko dito sa NCF. As the joyous season of Christmas blankets our community,
Let me extend my warmest greetings of peace and good cheer to every student, parent, faculty, staff, and to all Bicolanos. This year has been marked by a significant growth and dedication within Naga College Foundation. We have witnessed how our students strive for excellence and how our faculty work tirelessly to provide an environment where learning truly flourishes. Here at NCF, our commitment has always been twofold: accessible education and unwavering quality. Naniniwala tayo na ang dekalidad na edukasyon ay dapat abot kaya ng lahat. Isang karapatan, hindi pribilehiyo. We are deeply committed to maintaining a learning pathway that is open to every determined heart. May the spirit of Christmas fill your homes with hope, love, and generosity. Ako po si Atty. Carlo Villanueva, nagpapaabot ng isang mapagpalang Pasko at isang masaganang 2026 mula sa Naga College Foundation. Ipagdiwang ang Pasko dito sa NCF. This season reminds us of the greatest gift given to humanity, promise of light and new beginnings here at NCF. We feel that same spirit of innovation. We are proud to say the technology of the future is now at NCF. Our commitment is simple but profound to bring you cutting-edge facilities, modern tools, and advanced educational technology that prepares you for the global stage in the next coming years. NCF will continue to equip our students with the skills needed to build a better tomorrow, ensuring that quality education remains affordable. But more than the latest technology and the smartest systems, ang pinakamahalaga nating Christmas commitment ay ang paghubog ng pusong tigre. Sabi nga nila, the future is driven by data, but it is ultimately shaped by humanity. That is why our core promise is to produce graduates not just with high-tech intelligence, but with deep empathy. Our NCF graduates will be the professionals who lead with compassion. They will be the bright stars of the future, guided by the true Christmas spirit of giving and genuine service. This holiday season, as we share meals and exchange gifts with our loved ones, let us carry this vision in our hearts, a commitment to quality, affordable education, anchored in genuine human empathy. May the peace and light of the Nativity fill your homes with prosperity and endless blessings. May you all have a truly joyful Christmas and a new year full of opportunity, guided by love. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa Naga College Foundation. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida at Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way.
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, detail from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today. Ano, morag ka?